ucalanga ngelihle igama lenkosi Kristu wami. Ilizwi lethu lesithandathu esizolifumana kuAmazwi asixhenxe sizalifumana kwincwadi kaYohane isahluko se-19 ivesi yamashumi amathathu. John chapter 9 verse 30. Isihloko ndaba sithi ukubethelelwa emnqandisweni. Angoko Yesu wabeyamkele ivinika wathi ugqityiwe. Amen. Wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. Haleluya. Amen. Amen. Ilizwi lesithandathu kuwo Amazwi asixhenxe lithi kugqityiwe. Apha uYesu uwabizile amazwi oqala amahlanu. Wafika kulesihlanu wathi ndinqaniwe. Haleluya. Uzofika ke ngoku kwelesithandathu athi ugqityiwe. Ewe kaloku andijonga kahle amazwi oqala amathathu uYesu ebethetha nabo kwilizwi lesine nelesihlanu wathetha ngaye, kwilizwi lesithandathu wathetha naye. Ndithini xa ndisitsho kula mazwi amathathu oqala uthethe nabo, ethetha nabantu basemhlabeni. Kwilizwi lesine nelesihlanu uthethe ngaye, watsho uba ebuza uyise uba umshiyele nina, waphinda wathetha ngaye wathi unqaniwe. Ngoku uthetha noyise onguThixo uthi kugqityiwe. Ndithe xa ndityhila ke eyam iBhayibhile ndathola uba eli lizwi lithi kugqityiwe livela kabini apha eBhayibhileni. Liyavela kwiTestamente endala kwincwadi kaNahum isahluko sesi-2 ngevesi yesi-7, libuye lizovela apha sisandofunda khona. Ndimthande ke ngoku Yesu xa elibiza eli gama lithi kugqityiwe ngalaa ncwadi kaYohane isahluko se-17 ngevesi yesi-4. Phayana ulibiza eli lizwi ligamagama amathandathu. Njengoko eli lizwi lilesithandathu, eli lizwi ulithetha libe ngamagama amathandathu phaa kuYohane 17. Uthi xa ethethe eli lizwi phaa kuYohane 17 lingamagama amathandathu uthi ndiwufezile umsebenzi ubundinike ukuba ndiwenze emhlabeni. Izibe ngamagama amathandathu aqualifye kwisithandathu seli lizwi, ilizwi lesithandathu elithi kugqityiwe. Aze athi ke yena ke okhumshayo it is finished. Abuye athi the mission has been accomplished. Aze athi ke yena ke obratayo dit is klaar. Aze athi ke yena ke athi tetelestai. Aze athi ke nothetha isiGrike Thessalonians. Akathetha ngelento ethi kugqityiwe. Uthetha ngayo apha ndizawuhamba ngalawa mazwi esilungu kuba kaloku mna ndingumntu wesilungu. Ngalawa amazwi athi the mission has been accomplished. Ndithi ngesixhosa kugqityiwe. The mission has been accomplished. Kaloku apha le nto athi kugqityiwe apha uYesu ndike ndayibona xa enikeza uNowa unyana kaLameki imission yokuba makenze umkhumbi. Aze athi awugqiba ashumayele ebantwini uba mabangene emkhumbini kuba iyeza imvula kuba kuza kuna. Wamnikeza imission apho uNowa, wamnikeza imission. Ewe uNowa wawakha umkhumbi wawugqiba, wathi awugqiba washumayela ebantwini. Kaloku ithi imbali uNowa lo wayesisiqhwala. Uthi njengoba wayesisiqhwala abantu behlekisa ngaye abafuna kummamela. Wathi uThixo kuye Nowa buye ushumayele ezilwanyaneni. Ithi imbali iveki zabantathu zaphulaphula izilwanyana. Zangena emkhumbini. Sithi zakungena emkhumbini ezilwanyana wangena umkhumbi elwandle wahamba. Yaqalisa imvula yanetha, baqala abantu baleqa umkhumbi. Kodwa umkhumbi sengaphakathi elwandle abanako ubaba usawuthola kuba kaloku ebeshumayela uNowa abaphulaphula. Jonga after 40 days imvula isina uNowa wasinda nosapho lwakhe nezilwanyana. Uthi ke ngoku ebule lapha kuThixo kuba kaloku imission awayenzile ngokuNowa he has accomplished it. Ngoku nantsha wathabatha izilwanyana ezihlambulukileyo wenza ngazo idini elinyukayo kuba kaloku kugqityiwe. The mission has been accomplished. Uyigqibile uNowa imission ebeyithunywe nguThixo. Yiyo le nto esenza idini elinyukayo kuba kaloku kugqityiwe. It is finished. Tetelestai. Ilizwi lesithandathu
Wamazwi asichaye. Uthapha uYesu ugqityiwe. Amen. Ewe lento yemission. Ndiyayibona imission kaManoa eyakhe yedwa azimisele yona. Jonga uba wenzani emveni kokuba amaFilisti ethe amkhupha amehlo. Naku ngoba amaFilisti embiza ngemini enkulu uba makazobekwa apha kuke kuhlekiswe ngaye. Jonga xa efika apha umfana embambile azomisa kuhlekiswe ngaye unyana kaManoa ogama linguSamsoni. Uthi ke ngoku xa efika apha umfana emmisile athi kulo mfana ndiyeke ndizivintsika emingazwi indlu lena. Umfana wamyeka wazibamba intsika wayivindlu le wazivintsika emingazwi indlu lena. Kuba kaloku unemission yakhe apha uSamsoni afuna uyi-accomplishwa ngamaFilisti. Uthe emveni koko wazibamba wazidiliza intsika yawindlu yawela phezu kwamaFilisti. Waze ke ngoku unyana kaManoa wayi-accomplish imission yakhe. Kuba kaloku wayefuna wabulawa amaFilisti. Kuba waqala wathetha amazwi wathi Yehova Nkosi yami khawundife nje kwesihlandlo uba ndizibuyekezele ngenxa yanje yamehlo wami. Ngoku nakho wazibuyekeza wase wayi-accomplish imission yakhe. Kuba kaloku ugqityiwe. Ngithetha ngelizwi elinye elithi ugqityiwe. Ugqityiwe lesithandathu. It is finished. Ndivumeleni ke ngoku nditsho ndithi phaya umyezo wase-Edeni emveni koba uThixo ethe wadala wazigqiba wamdala umuntu wamdala uEva kunye noAdam. Kwathi ke ngoku umuntu lo ngechoice yakhe apha kulo myezo wase-Edeni umuntu ngechoice yakhe washiya ukukhanya wabheka ebumnyameni washiya intsikelelo wabheka esonweni. Uthi ke ngoku umuntu lo akubewele esonweni apha wawela entendeni kaSathana waze wamganga apha uSathana wambeka entendeni yakhe. Kuba kaloku bashiye intsikelelo bathabathi isono apha kumyezo wase-Edeni. Uthi ke ngoku umuntu lo akube gangwe nguSathana wambeka entendeni yakhe wamthatha uSathana wamfaka kwiuniversity yakhe, iuniversity yasemhlabeni. Apha afike wamfundisa izifundo ezilithoba apha kwiuniversity kaSathana. Amen. Umthathi lapho uSathana umuntu wamfaka kwiuniversity yakhe. Apha afike wamfundisa izifundo ezilithoba esentendeni kaSathana. Isifundo sokuqala aye wasifunda uye wafundisa isifundo esingumona. Isifundo sesibini umuntu asifundileyo esentendeni kaSathana kwiuniversity kaSathana wafunda isifundo esiluchuku. Isifundo sesithathu wafunda isifundo esiyinhlebendwane. Isifundo sesine wafunda isifundo esilukrexezo. Isifundo sesihlanu wafunda isifundo esikukubulala. Isifundo sesithandathu wafunda isifundo esingumbulo. Isifundo sesixhenxe wafunda isifundo esiyintiyo. Isifundo sesibhozo wafunda isifundo esikukubulala. Isifundo sethoba nesokugqibela wafunda isifundo esingumsindo. Wathi emveni koko umuntu wagraduate apha kwiuniversity kaSathana. Kuba kaloku ebesentendeni kaSathana wakhetha ushiya intsikelelo wawela esonweni wamfundisa izifundo zakhe ezilithoba uSathana. Wathi emveni koba esifundile waze wagraduate. Yiyo lento silibona kaloku ibali lokuqala elingaphandle kumyezo wase-Edeni, ibali likaKhayini noAbheli, ilibali lomsindo nomona. Kuba kaloku zizifundo abazifunde kwiuniversity kaSathana. Isifundo abazifunde kwiuniversity yasemhlabeni. Ugqityiwe. The mission has been accomplished. It is finished. Ndivumeleni ndibheke phambili ndiye pha kumfo kaLuka ongugqirha kwizifundo zakhe. Kaloku apho uLuka kwisejari yakhe yena wayevula i-24 hours esebenza ngabantu. Uthi ke ngoku apha njengoba uLuka engugqirha unomhlobo wakhe ohlala kwilizwe laseGreece. Umhlobo wakhe onguTheophilus.
wase athi uTheophilus kuLuka nomhlanganini athi kuLuka athi xa uselivini uzukuza apha eGreece Luka ndizobonisa ubomba lapha eGreece. Ase athi uLuka kulungile ewe yafika imini wahamba uLuka wabheka eGreece emhlabeni wakho uTheophilus. Uthi xa efika apha eGreece wafika ngemini yeSabatha, wafika ngemini yoba insimbi zibethwe, ngemini yoba kubhekwe enkonzweni. Athi uTheophilus kuLuka athi masibheke enkonzweni Luka kuba umthetho walapha eGreece ukuze senze izinto zethu ngemini yangecawe funeka siqale enkonzweni. Athi uLuka kuye hayi man athi ngomuntu wacawe mina andazani kwanento yecawe ngaphezulu koko andiphethanga nempahla zonxiba enkonzweni. Athi Theophilus kuye noba uphethanga impahla zacawe uThixo akanamsebenzi noba unxibe ntoni, into ayijongayo ujonga ngaphakathi. Wathi masibheke enkonzweni Luka. Bafike enkonzweni yangena icawe yacula ikwayara ingoma evulwa ngayo 265 bongani bongani inkosi yezulu yalivuma ikwayara laphela iculo. Wahlala uGreece, wahlala uTheophilus noLuka bathi babehleli. Uthi uLuka pha kuTheophilus athi hayi mani kudala sihleli kangiba nge-30 minutes iphelile kuthena abafundisi bengaphumi na everse 3 bazoshumayela. Athi ke yena ke uTheophilus kuLuka ingxaki esinayo apha eGreece kaloku iBhayibhile le ibhalwe ngolwimi esingalaziyo, ibhalwe ngolwimi lesiHebhere sibe thina singamaGrike. Athi khona intombazana eyayaziyo ulwimi lesiHebhere eqhela uTolika wathi nto nje intombazana enamabhongo izawufika ngexesha lokuthanda kwayo ngokufuneka kuqalwe kulinjwe yona. Athi abathi iBhayibhile apho uLuka athi njengesifundiswa afundele iBhayibhile emva kwathi apha uTheophilus athi hayi man ndiyaluva olwimi. Babiza abefundisi baphume everse 3 baphuma abefundisi watolika ngokwakhe uLuka, watolika ngokwakhe uLuka. Uthe kubeni betolike ngokwakhe ithi imbali kwaguquka abantu abaninzi ngale mini kwakutolika uLuka kuba kaloku apho uLuka utolika ethunywe nguThixo. Nto yena ebengazi uLuka, ebengazi uba uthunywe nguThixo. UThixo apho uLuka wamnikeza le mission yokokubana makahambe ayoshumayela, nto nje emnike engakhange amxelele yena. Kwakuyiyo loo nto wafika watolika apho uLuka kwaguquka abantu abaninzi kuba wesenza imission ayithunyezwe nguThixo kuba kaloku ugqityiwe. Lesithetha ngapha sithetha ngelizwi lesithandathu elithi ugqityiwe. Mamela lapha kaloku uYesu ba wathini na emveni koba umuntu lo ethe wawa entendeni kaSathane uye wova uThixo wasikwa imfesane. Uthe emveni koba ethe wasikwa imfesane wathumela unyana wakhe lo onguKristu uba makaze emhlabeni. Wathi xa sisemhlabeni wenziwa wafana nomuntu lo simveke ukumdumisa yena xa esithi uyinto na umuntu lento yeHova umnoneleyo kangaka. Wenziwa wafana nomuntu Yesu lo wazezantsi emhlabeni kuba kaloku uzokuhlutha abantu entendeni kaSathane. Uthi ke ngoxa efika apha ezantsi emhlabeni eze kuleyo mission apho uKristu wafika abantu wabasusa entendeni kaSathane. Uthi ke ngoku abethe wabohlutha entendeni kaSathane. Ithi ke ngoku wabuyiselwa izinto zasebuthixweni, izinto eziluthoba, izinto zasebuthixweni emveni koba umuntu ethe wohluthwa entendeni kaSathane. Wabuyisela izinto zasebuthixweni, zinto ezo zilithoba ezivelayo kulaa ncwadi yamaGalati ngesahluko sesihlanu ngevesi yama-22 Galatians chapter 5 verse 22 ziyavela izinto umuntu azibuyiselwayo xa ethe wahluthwa entendeni kaSathane. Into yokuqala ayibuyiselwayo umuntu abethe wohluthwa entendeni kaSathane ubuyisela uthando. Into yesibini abuyisela uvuyo. Into yesithathu abuyisela uxolo. Into yesine abuyisele ukuzeka kade umsindo. Into yesihlanu abuyisela intembeko. Into yesithandathu abuyisela
abuyisela ububele, zento yesixhenxe abuyisela ukulunga, zento yesibhozo abuyisele ukuthembeka. Kuba kaloku wohluthiwe ententeni kaSathane. Uthe akusive izinto uYohane uMbhaptizi esentolongweni uba abantu bohluthiwe ententeni kaSathane baze babuyisela izinto zasebuthixweni. Wathi awusive izinto esentolongweni uYohane uMbhaptizi wase wathumela abafundi bakhe wathi khanye ndibuze lapha kuYesu uba kuye nalo simlindileyo okanye silinde omnye kusinina. Mamela ibithina apha impendulo kaYesu xa ephendula uYohane akathi andinguye lo nimlindileyo, akathi ndinguye lo nimlindileyo, koko uthi xelelani uYohane uba imfama ziyabona, iziqhwala ziyahamba, iindaba ezilungileyo ziyashunyayelwa kumahlwempu kuba kaloku the mission has been accomplished. Hallelujah. The mission has been accomplished. Amen. Ililizwi lesithandathu kuwamazwi asixhenxe. Sizawuya kwilizwi lesixhenxe. Ngoku sikwilizwi lesithandathu elithi ugqityiwe. Ana ndizawukhwelela. Uthi ndizawukhwelela ndifuna ukuthi kuwe mntasekhaya. Namhlanje eli lizwi lithi ugqityiwe lithetha nawe kuloo ndawo kuyo. Ndifuna ukuthi kuwe namhlanje ibhlorho okanye ibridge yakho ebheke empumelelweni igqityiwe. Nje usele wena ubungene kuyo ngokuhambe uye phambili uyofika empumelelweni kuba ibridge yakho eyempumelelweni namhlanje igqityiwe. Ewe noba igqityiwe nje kaloku noba igqityiwe umtyholi ukhona, nobe khona nje uLucifer unazo iingilosi zakhe ezingena nazo endlini yesikhulu, unazo iingilosi zakhe ezipha ekuhlaleni, unazo iingilosi zakhe eziphakathi efemelini. Noma nje igqityiwe nje ibridge yakho kodwa uSathana uzawabeka amatye uhambe uqhubeka phambi kwebridge yakho. Bazawuzibeka iziqobo uba mawuhambe uphakamisa kule bridge yakho, baza kugrumbela imingxuma uba mawuhambe utshona, bazawabeka ameva uba mawuhambe uhlatywa uhlale ubangule. Noba nje bezibeke ezo zinto kodwa kusala ibridge yakho igqityiwe, uzawuyofika empumelelweni. So nje bona njengoba bebeke iziqobo nalamatye into yabo kuba bakulibazise bakudileye uyofika kade empumelelweni yakho, kodwa kusalayo uzoyofika kuba kaloku kugqityiwe. Uba wena uzoyofika empumelelweni, kugqityiwe uba wena uzaba ngugqirha, kugqityiwe uba wena uzaba ligqwetha, kugqityiwe uba wena uzaba yitishala, kugqityiwe uba wena uzaba ngumshumayeli wentlanga, kugqityiwe uba wena uzaba yi-chartered accountant, kugqityiwe uba wena uzoba ngumprofethi kaThixo, kugqityiwe uba wena uzaba yi-CEO. The mission has been accomplished. Kugqityiwe. Ngoba bangazibeka ezo kodwa apho uyakhona wena uphike empumelelweni, apho ubheka khona uyophumelela kuba kugqityiwe. Noba bangayenzani naba ngendawo wena apho uyakhona uyaphumelelwe. Uthi kaloku uYesu xa wavuma namazwi kwangangathi emveni kobethe kugqityiwe wangangathi uvuma amazwi athi umzamo omhle ndiluzamile, ukholo ndilugcinile, ugqatso ndilufezile, sendilindele njengoku isithaba ayakundibuyekeza ngaso uThixo kuba kaloku kugqityiwe. The mission has been accomplished. Inkosi mayibe nani, inkosi mayinithande inisikelele ngoKristu Yesu Nkosi yethu.